Di vlognya Saung Jawara Ciliwung 5 Jawara Betawi. Oke, kali ini mau acara main palang pintu nih, yang mana anak Saung Jawara Ciliwung sama 5 Jawara Betawi ini lagi pada nginep. Main acaranya pagi, nikahnya pagi, jadi harus bangun pagi-pagi, guys, ya. Ini mau lihat kan, ini pada tiduran kayak ikan cuek. Astagfirullahaladzim, guys, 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 bangun. Hai, bangun, bangun. La ilaha illallah. Yan, Yan, mandian, mandian. Bayarin ada yang lepan, Yan. Jack, Jack. Oh iya, lu ntar ya. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Udah mulai. Udah mulai, udah pagi. Yan, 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 Yan. Bayai udah nelpon. Iler. Ah. Ya, jadi acara kali ini kita mau main palang pintu di Ciracas bareng Babe Yaya. Babe Yaya udah nelpon. Nah, itu yang kecil-kecil tadi tim Hadro. Terus kita main palang pintunya. Oke guys, ini kita mau rapi-rapi. Ikutin keseruan di palang pintu Saung Jawara Ciliwung. Oke guys, kita juga udah siap-siap nih, kita rada telat. Nggak telat sih. Pas nih kita mau ketemu sama Babe Yaya. Ya. Nah, anak hadrun yang tadi pada bangun ya. Terus Bang Ari juga. Tuh, bulog kan. Akbar yang jadi Kong Haji Komer 5 Jawara Betawi, jangan lupa subscribe, like, komen. Ya. Bang, gimana, Bang? Di Ciracas. Yang pertama di Ciracas main sama Babe Yaya. Terus satu lagi di Rindam. Di Rindam. Ya. Gimana keseruannya, yuk ikutin. Kami udah nyampe. Udah? Udah. Janjinya kan jam 7 nih. Katanya tank jam 7. Ini nggak pakai mic apa ada? Ada mic kali. Ada. Apa yang ada? Besan juga datang semua di dalam. Boleh. Namanya bagaimana kayak jadi? Oke guys, kita udah sampai di tempat acara di daerah Ciracas bareng Babe Yaya. Kalau pengurus kalian gitu? Kalau pengurus kalian? Langsung main. Oh, langsung main. Ini biasanya suruh Benar, keluar. Ini jam berapa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru Bang, rame banget. Bang, dari mana mau kemana, Bang? Ramenya repot banget pakai orang rumah sekali. Kalau abang tanya dari mana mau kemana, Bang, udah pasti, Bang, saya dari rumah mau datang kemari. Oh, jadi abang dari rumah mau kemari, Bang, makan gua kenari jadi keren sama biji-biji. Kalau emang abang udah nyari teman sepeda apa hajatnya? Oh, jadi abang belum tahu apa hajatnya? Nah, kalau saya tahu saya nggak bakal nanya maaf. Baik, Bang, kalau begitu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Mpok Anissa yang ada di dalam, kagak mungkin Bang Wira saya ajak kemari. Lantaran Mpok Anissa, Bang, kemari. Bener, Bang. Waduh, Bang, kalau kata saya mending abang pada pulang semuanya. Lah, abang yang bener aja, Bang. Saya udah bawa rombongan segini banyak, abang main suruh pulang-pulang aja. Lah bukannya begitu, Bang, pergi ke pasar Jumat beli lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah abangnya ada lemari tapi saya kok Anissa udah ada yang punya. Lalu, udah ada yang punya. Nggak ada ngeri-ngerinya itu yang punya. Lu nggak ngeliat gua paling ganteng sini. Jadi abang yang punya. Yang punya dia. Bang, Mbak Anissa tuh, Bang, anak perempuan yang paling cakep di kampung ya, Bang. Masa dia mau sama abang yang bentak begini? Bang, cocok kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Wira yang ngajiin. Biar kata Mbak Anissa udah ada yang punya, tetap Bang Wira yang mau jadiin. Oh, jadi abang masih bener juga kan mau jadi Mbak Anissa. Bener, Bang. Bang kagak ada ngeri-ngerinya dia. Bang kagak takut. Enggak, Bang, nggak takut. Sekarang gue pengen tanya yang namanya apa Bang Wira mana namanya? Oh, jadi abang pengen tahu yang namanya Bang Wira? Si Bang. Nih yang namanya Bang Wira, Bang. Jual. Hah? Oh, saya ini Bang, orang tuanya. Maaf, maaf, gini, Bang, maksudnya, Bang. Oh, jadi ini. Ah. Nah, terus? Bang, nasi belum matang namanya Aaron kalau dimakan perut bisa sakit. Nah, terus? Bang Wira ganteng udah kayak bintang sinetron sama Adam Jordan beda-beda dikit. Gimana, Bang? Ah. Abang pengen tahu Mbak Anissa di dalam nih? Pengen tahu dong, Bang. Bang, jalan-jalan berikutnya ketemu Dado ada boya. Nih, Bang, Mbak Anissa cantik udah kelewatan apa sarua kudu namanya. Nah, kalau begitu pas, Bang. Pas banget. Di sini bintang sinetron, Nah, terus? di sana bintang Nah, sinetron. terus apa? Nah, ini nih Apa? bintang 7. Nah, sekarang ini abang pengen Bang Wira sama Anissa. Bener, Bang. Beda, Bang, kalau begitu bang ikan belut mati ditusuk dalam kali kudu masaknya. Ini palang pintu, Bang, kagak izinin abang masuk sebelum itu syarat aja. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Ah. Baik, Bang, kalau gitu Bang Ciganjur rumahnya Gus Dur dulu tempat jin buang anak. Nah, terus? Terlanjur, Bang, saya kagak bakalan mundur. Cepet sebutin syaratnya biar sama-sama enak. Beda, Bang, kalau begitu kalau emang abang pengen tahu syaratnya, Bang, saya kasih tahu nih, Bang, syaratnya, Bang, ya dengerin ya. Apaan, Bang? Tahu, tahu. Tahu dari mana? Bawah sana ya. Belakang mana lo, orangnya mana belakang? Buruan, Bang, syaratnya apaan tuh? Eh Bang, burung hantu terbang di belakang kita, terbang lain mencari makan. Cakep. Juragan saya cari masuk ke padang harta yang penting aja sembahyang sampai banyak punya kontrakan. Oh, coba itu. Banyak punya kontrakan. Eh, Bang, Bang, Bang. Bang. Kalau urusan sembahyang mah abang tenang-tenang aja, Bang. Nih, asal abang tahu ya, nih Bang Wira, Bang, kalau udah ke masjid kagak keluar-keluar. Kagak kekunci. Abang mah ya, Bang, saya aja ngontrak gimana sih, Bang? Minta kontrakan. Oh, dia aja ngontrak gimana? Ya, ya begitu dong. Bang, itu kan saya. Tapi abang tenang aja. Bang Wira nih, Bang, punya 10 kontrakan, Bang. 5 pintu di atas, 5 pintu di bawah. Nah, ini gue pengen nanya nih, 5 pintu di atas, 5 pintu di bawah itu kontrakan? Yan, lu kasih tahu, Yan. Wah, nih, nah, Lu mau tahu? Nah, gue pengen tahu. 5 di atas, 5 di bawah. Nah, kontrakan. Ada ayam. Enggak, gini aja, ini saran bener, Pak. Ya sih, bener ini dapat dari tukang Bener, bola. bener, bang, kasih syarat. Udah gini aja, Bang, ini sarannya bener, Bang, main bola pergi ke taman rumah kekunci, nggak bisa keluar. Syaratnya Bang musisi, Bang, harga mati belum tahu. Alhamdulillah, Bang. Bang main bola, main di taman. Bola itu berapa rame? Alhamdulillah, Bang, saya beserta rombongan seiman. Bagaimana, Bang? Rombongan semua saya terima. Ayo dah, masuk. Lonong aja. Nah kan syaratnya udah, Bang, seiman. Pak bener, tadi kita syarat pertama, yang namanya syarat pertama, masih ada syarat kedua. Lah banyak amat syaratnya sih, Bang. Jangan, Bang, nih, kok Anissa, Bang, dari kecil digajiin di sekolah dikasih makan, masa main kasih-kasih aja, kudu ada syaratnya banyak. Bikin KTP aja kudu ada syaratnya, bener, Bang? Bang, Metro Mini kenaknya titit. Panas-panasan tetap dia jalanin. Syarat apaan aja, ayo turutin. Abang minta monas, ayo cabutin. Oh, monas, Bang, ayo cabutin, Bang, kalau abang minta. Udah nih, kalau emang abang pengen tahu di syaratnya dulu, Bang, abang dengerin baik-baik. Buruan, Bang. Bang beli labu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa kuping saya punya palang pintu. Oh, Bang Wira ingat, saya persilakan masuk. Gimana? Oh, jadi saya harus ngerubin palang pintu. Wah, cewek aja urusin, ini main. Baik dah, Bang, kalau gitu, Bang. Abang Betawi, saya Betawi, Bang. Yang namanya Betawi, selangkah dua langkah udah pasti dia punya medan. Bang punya tanah tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna, Bang, kita ngaku orang Betawi kalau kagak bisa main pukul. Waduh, betul kata abang. Bang beri kesentul ke tanah abang, berikan satan dipotong yang lurus. Kalau emang betul kata abang, saya pengen letak pengantin di pas jurus dua jurus. Kata dia orang Betul, Betawi. itu. Bang, Gimana? kira-kira aja, Bang. Pengantin udah ganteng begini, udah wangi, udah berbedak, masa suruh buka palang pintu? Bang, nenek-nenek juga udah pada tahu yang namanya jadi pengantin wangi dan bersih. Yang jember kan lu bertiga. Coba itu. Bang, lagi juga bang, ke pejaten jalannya lurus sampai di rumah makan nasi rames. Kalau pengantin sampai buka jurus, nanti malam pertamanya dia lemes. Tahu. Dasar begini kalau pengantin dapat lurus sama lurus. Tenang bang. Dan, Min, lu kasih tahu mainan lu. Bang, lu mau lihat mainan gua? Ini yang mukanya kayak lagi mandi kayak sama ini. Gua dikata lagi pagi kan. Sopo Jarwo. Bang, ke tanah abang jalan yang lurus. Lalu hujan jalan pada kelebu. Biar lo tahu bang, ayam mau mainin jurus. Nih, tenda semua ini bisa pada rubuh. Wah, lu jadi barang lah. Kan bisa bayar. Wah, tenda pakai rubuh ini acara. Yang benar dong, man. Lo ngomel aja lo. Ngomel udah kecil. Udah. Gimana bang? Bang, yang sekarang saya mau ngeliat jawara abang bang. Oke, dia apa pengen lihat jawara saya? Benar bang. Bang, kasih tahu nggak dulu tadi cewek gua ngapain di sini? Ya, lo kang ketobrak suruh buka jurus. Bang ketoprak, bang, jangan sembarangan. Kasih babang. Bang, Apa? bang minta-minta sama kaleng salah jalan ke ujung. Gua minta abang-abang yang pada meleng, kalau meleng baru nyesel. Gua coba itu. Baik, Bang. Bang. Ayo coba bang. Tuh, boleh juga. Nah, tuh. Gimana bang? Nah, sekarang saya pengen begini nih, Bang. Ini kan tadi kulitnya, sekarang saya pengen tahu isinya. Oh, jadi abang ngajakin berantem? Wah, iya tadi kalau bisa kalau saya punya palang itu mau hampir aja saya bisa masuk. Baik bang, nih bang, ayo bang lawan saya bang. Oh, udah. Lu mau ngapain? Mandi, berantem. Mandi. Boleh, Bang. Ya, lu kayaknya sono. Lu mau mana sih? Kenapa? Lah ngapa lu bang? Kan, pura-pura dah, pura-pura dah. Udah kebanyakan. Gua kata suruh pakai kemben kagak mau tadi. Oh, jadi gua lawan lu sekarang. Buruan. Bang. Lu gak tahu siapa gua? Emang lu siapa? Lu gak tahu siapa gua? Kalau lu mau tahu gua, tonton 5 Jawara Betawi di channel Sound Film YouTube. Lagi promosi. Endorse. Nah, Bang, kota Jakarta bisa ketemu. Kalau banjir kadang begitu. Bang, kota Jakarta bisa ngelebu kalau banjir kadang bunuh jebol. Jangan kata bikin lu rubuh kota kamu bisa kebobol. Dan kayak gitu cuma lagi dua. Udah, laman, langsung aja, aduh. Durasi. Gak mau kalah, Bang. Canggung jauh nih. Hebat juga dia. Lu ngapain di sini? Lu main tajos. Ini kayaknya tukang nyuci. Nyuci malah. Ya. Bang, ini ono. Sini, tuh, gua pengen jatuh, gua pengen. 200, lu buat itu. Ya, langsung ya. Ya dibagi goblok. Durasi. Udah. Bininya habis beranak. Bininya habis beranak, jangan. Gimana bang? Urusin, Bang. Nah, sekarang lawan gua ya. Ini lu liatin. Pakai gua. Bang. Ya. Bulu bambu sekarang peralan plastik di bawah nyaringan. Dia boleh huni tapi gua belum. Lu kenal si Jabrik yang belum ada tandingan. Oh, jadi abang si Jabrik yang belum ada tandingan. Hari ini abang ketemu tandingan. Paling enak kelapa gading. Apalagi yang baru dipetik. Ini hari abang saya tanding-tanding. Mau saya masukin ke dalam plastik. Belum waktunya, Bang. Bang, ikan belanak di dalam bumbu sisik melik berkawan-kawan. Berapa banyak lu punya lagu? Sampai mata gua mending gua masih lawan. Bang, muka cemong main di empang, dapat sepat jadi matiin. Abang kalau ngomong emang gampang, kalau perlu ayo cepat kita buktiin. Bang. Bang, di biji gua warnanya hitam makanya dipaksa karena kagak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Kalau ini hari lu paksa, apa boleh buat? Jadi bang, saya mau ikutan lu 2 rakaat sendiri aja. Ya, Bang. Lah, kan malu satu bro. Gimana? Gimana? Masih kuat, Bang? Asik gua pura-pura nih. Habisin, Beh. Ah. Nah. Gua ada pesan dia. Ada. Udah bang, gimana bang? Jawara abang udah kalah semua nih bang. Apa saya boleh masuk? Nah, gini aja lah bang, gua bangga bos orang bangga gua aja. Atau kalau sedikit, saya bangga bang besar banget. Nih, kelihatan aja bang, excited banget. Ayo bang. Nah, bang, saya ada pesan terakhir bang, beli butuh banyak butuh atau kalau ambilin. Kalau aku mau jadi menantu di saya, 5 waktu bang jadi kali. Alhamdulillah Alhamdulillah, salam bang buat Marhaban ya marhaban. Oke guys, kita udah kelar main palang pintunya ya. Kita lagi bersenda gurau. Salam-salam buat dari anak-anak kita di Australia. Pak. Mbak. Pada makan guys. Oke. Ian udah jemput. Oh iya, udah jemput. Iya. Buruan deh. Kan main. Jemput ya? Oke. Sekarang habis kita makan-makan, langsung OTW ke Rindam. Jadi ada acara palang pintu lagi. Bapak, kita nyambut Bapak Pergedel siapa? Padel. Oh, Bapak Adel. Wah. Lu gak bilang namanya. Lah kan yang sering diarak, masa nggak tahu. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Oke, lanjut ya ke surahnya yuk. Yuk. Kayaknya ini nih tempatnya. Tuh, Festival Budaya Betawi Gorontalo di Kampung Sejuta Anggrek. Tuh. Kayaknya ini ya. Tuh banyak orang. Cuman kok ada ondel-ondel tahun ini? Oh, ondel-ondel. Kita tanya dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tamu yang ditunggu-tunggu didatang juga akhirnya. Bang jambu kluthuk dari pasar Minggu warga merah udah pasti mateng. Hati saya nih sama rombongan dak duduk lama menunggu keren Pak Fadil Bang. Abang bisa aja bang. Bang lagi juga bang pergi mengaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai kita cium tangan. Terus Bang Fadil kalau udah janji udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Terus bagaimana Bang? Bang singkat kata singkat cerita, beli payah beli borongan, pilih yang mateng jangan yang busuk. Karena Pak Fadil sama rombongan udah datang, apa boleh kita masuk? Nah, dulu Bang kalau ini Lah, Bang, setiap hari udah ada pasti buaya. Yang namanya buaya kita kudu hati-hati. Setiap daerah Bang udah pasti punya budaya yang kita kudu saling menghormati. Bener juga kata Abang. Di tanah Betawi ini Bang, ada yang namanya tradisi. Tradisi budaya Palang Pintu. Setiap acara pernikahan atau penyambutan tamu penghormatan kayak sekarang begini bang, harus melewati budaya Palang Pintu bang. Singkat kata bang, singkat cerita, beli labu yang utuh, beli yang matang jangan yang busuk. Kalau abang bisa berubah saya punya Palang Pintu. Nah, Pak Fadil Muhammad yang ganteng saya persilakan masuk. Wah, cakep. Jadi abang minta dirubuhin palang pintu. Emang? Baik bang kalau begitu. Bang, abang Betawi, saya Betawi bang. Terus? Yang namanya Betawi bang, selangkah dua langkah udah pasti dia punya mainan. Ah. Bang punya tanah tanamin sawi, badan basah habis cangkul. Belum sempurna bang, kita ngaku orang Betawi. Kalau kagak bisa main pukul. Waduh, benar kata abang. Beda bang kalau begitu bang pergi ke Sentul ke Tanah Abang beli kain santan potongnya lurus. Kalau emang betul kata abang, saya pengen lihat nih jawara buka sejurus dua jurus. Oh jadi abang mau lihat jawara saya buka jurus? Nah, saya pengen lihat. Samin! Lo kasih tahu mainan lu, Min. Nih yang mukanya kayak Ragil Mardiki. Buruan. Nih jawara abang. Ya, Nah, Bang. yang bener aja bang, jadi negara jalannya lurus, tapi saya sering kebanjiran. Abang jadi jawara badannya kurus, itu jawara penting jemuran. Bang, ke Tanah Abang jalannya lurus, kalau hujan jalannya pada kelebu. Ayo kau udah mainin jurus bang, nih panggung bisa rubuh. Eh? Gua bisa gimana ya lu? Lu kan begini di acara. Gitu bang. Lah, cepetan gua pengen lihat. Ayo bang, sekarang licin. Udah. Ini jawara bang. Tuh bang jawara. Itu juga. Udah, jangan banyak-banyak. Lu kalau mau belajar ke rumah, bawa beras sama minyak ya. Dan sekarang begini bang, ini udah panas, gua pengen pemanasan lagi nih. Saya kira ini siapa yang ngelawan gua? Oh jadi abang ngajak berkelahi? Lah emang katanya kan kulitnya, sekarang buahnya. Baik bang kalau begitu. Nih bang saya lawannya. Jadi lawan saya bang? Ya. Ya bang. Bang pergi ke empang, sandung batu, kaki pedagang, langsung digotong. Abang punya jawara tambahin begitu nih jawara, pengen ngodong-ngodong. Wah. Iya. Ayo Bang Anda, sekarang lu peserta bacot sih. Oh, itu. Langsung aja ya. Ayo. Wah. Ayo sini. Gua masih sanggup. Kenapa? Tinggal mau kumat. Ya. Udah lu banyakan itu semalam. Lu aja dah. Kan gua udah bilang dia kemarin jangan dari kodong-kodong. Oh, jadi gua lawan dia. Lah yang bener aja bang. Bang kota, bang. Apaan sih? Bang kota Jakarta bisa kelebu kalau banjir kanal belum jebol. Jangan kata bikin lu rubuh kota kamu bisa gua bobol. Semalam bagi gua, kagak lu, kagak. Udah, ini pantun. Gua sembarangan lu emang bener lu. Bapak. Makan kolak pisang. Terus Pakai roti dipotong-potong. Lu jadi orang jangan galak-galak bang. Nanti lu mati sampai gotong. Ah, benar. Ada yang boleh mati. Bang makan roti cuma sepotong ada yang minta dibawa lari. Biarin gua mati nggak ada yang gotong ntar gua jalan sendiri. Wah, nggak bisa. Mati sampai gotong. Paling gotong kapal. Ah udah sini buruan nih panas di kaki gua. Awas. Gimana? Nggak sanggup. Dia mau foto-foto cepetan. Pengen dipoto. Pakai duit beneran bener. Buruan, pakai beneran. Buruan. Gimana? Ada pesan terakhir nggak? Ada pesan terakhir nggak lu? Bang, kalau payah di pinggir sumur jangan dibiarin batangnya patah. Kalau gua kagak ada umur tolong kuburin bakal pahlawan. Ah, siapa? Pahlawan. Siapa lu? Bang, ini sebelum Bang Fadil masuk nih Bang, Kita punya pertunjukan nih, Bang. Wah, mantap nih. Silatnya Gorontalo. Yuk kita saksikan nih. Bang Mat Yedi. Silat Gorontalo. Mau sama siapa? Titip. Oh iya. Waalaikumsalam. Bang, yang ditunggu-tunggu dan juga nih, Bang. Alhamdulillah, Bang. Bang Jambu Klutuk dari Pasar Minggu warnanya merah udah pasti mateng. Hati saya Karaoke mana sih karaokenya? Kirain Pak Ustadz yang lalu juga gak jadi datang. Ah, abang bisa aja, Bang. Bisa gimana, Bang? Bang lagi juga, Bang, pergi mengaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai, kita cium tangan. Pak Ustadz kalau udah janji, udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Baik, Bang. Berarti kalau sekarang ini kita nih kagak ada halangan. Siapa siapa? Gimana? Oh, berarti alhamdulillah nih, Bang, Pak Ustadz bisa kagak berhalangan ya? Alhamdulillah, Bang, Ustadz Kamal tiada halangan, Bang. Bang, singkat kata, singkat cerita nih, Bang. Beli buah, beli borongan, pilih yang matang, jangan yang busuk. Karena Pak Ustadz Kamal sama rombongan udah datang, apa boleh kita masuk? Waduh, kalau itu sih tar dulu, Bang. Betul, Bang. Bang, Bang, jadwal udah pasti ada buaya, ini ada buaya. Kudu hati-hati. Ada Bang, pasti ada buaya yang kita perlu saling menghormati. Benar juga kata Bang. Terus gimana, Bang? Apalagi, Bang, di tanah Betawi nih, Bang, ada yang namanya tradisi budaya paling. Ayo, Bang, di tanah Betawi ini, Bang, ada tradisi budaya palang pintu. Setiap acara pernikahan atau penyambutan tamu penghormatan seperti sekarang nih, Bang, harus melewati budaya palang pintu. Anak aku Singkat itu kata, jalan. Singkat cerita, bila bu, Anak kotor, anak ada musuh. Kalau abang nih bisa ketemu saya nih di palang pintu. Iya, anak aku. Abang bisa rombongan sampai silakan masuk. Oh, jadi abang melihat saya buka palang pintu. Nah, iya. Baik, Bang, kalau begitu. Bang, Bang kedipin mata cari menantu. Lu kudu cerita biar orang tahu. Jangankan palang pintu, nih hari palang kereta gua bejek jadi tahu. Bang, bisa nonton abang bikin satu potong lurus. Kalau abang dibetulkan abang serpent nanti. Anak-anak nih kasih jurus jurus. Jangan kan bisa bisa. Ya, Abang mau lihat anak murid saya pada buka jurus. Bang, gimana? Baik kalau gitu, Bang. Aku juga punya anak murid juga nih. Masih tahu tahu ya, Bang. Mana, Bang, mereka? Cakep juga. Cakep. Boleh masuk. Lah, tar dulu main masuk-masuk aja. Ini kan kulitnya. Sekarang gue pengen tahu isinya. Hey. Nah, jadi gimana? Ada jawara bisa kopi jawara gua. Oh, jadi maksud abang berantem gitu, Bang? Ya berantem. Oh, berantem. Jadi ada jawara gua. Abang tenang aja, ada, Bang. Oke, Tom, sini lu, Tom. Aduh anak gue lagi. Mainan lu ya. Ada basah semua bajunya. Pak Ustad. Ya. Eh, keluarin pantun yang cakep yang kemarin gua ajarin. Budaya kita harus pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Benar juga kata abang. Dan sekarang gimana? Bisa ngerubuhin? Eh, ayo lawan, coba tahu. Cetek. Terus wajar aja dia kalah. Orang ilmunya cetek. Gua jambu, gua melon. Dia jatuh, kan gua belum. Mundur, mundur. Oh, jadi abang pengen turun juga. Kalau bisa, Bang, kota Jakarta bisa kelebu. Kalau banjir kanal bendungan jebol. Jangan kata bikin lu rubuh, kota kamu bisa kebobol. Ya, balik. Ini pantun nanti bisa kumpulin. Eh, wah, lu baru kita bagi dua. Bang, Terus, paling enak masakan warteg. Terus. Nasi rawon masakan Jawa. Cakep. Abang Jawara pada ngebentak. Ini badan apa galon aqua? Asal bang, langsung gendut. Bang, asal bang. Ular kadut mancing pasir banyak aja di pinggir jalan. Biar kata gua gendut banyak naksir. Akses mau minta tangan. Ah, dan begini ya, buruan. Ini ketua panitia mana sini? Ini banyak kali seberapa juga basah. Gimana bang? Masih sanggup? Awas nak, awas nak, awas nak, awas nak. Mundur. Mundur, Mundur, mundur. Apa di mau hijau? Siapa tuh orang sakit masuk gua apa duit? Sanggup pak? Derita lucu kalau kalah. Bang, bang, gini aja bang. Lagi, lagi. Ya, bang. Gini aja, bang. Eh, udah ya urusan duit ntar aja. Udah, bang, gini aja, bang. Wah, bangga bukan sembarang bangga. Boleh enak kalau begini. Saya bangga bang bukan sembarang bangga. Sedangkan dia datang ke Ustaz yang saya karepin. Dan sekarang ini bang jawab sehat. Sekarang silakan masuk ahlan wa sahlan. Waalaikumsalam.